Heruma guys, takulandiraniso mu program ya AMUNA MISSO imene timakhala live ndi ma artist osiyanasiyana kukamba ziwiri zitatu. Lero ndakubweresani artist, the most trending artist in Malawi. Amene ndi Medc, mukumona ndili naye mu studio mwa AMUNA MISSO. Ase ndakulandira. Tukuza mu. Zabwino. Aza nyalo. Alright, kuteke. Wizwizi. Chilimba mulipo. Gero ya nyalo sikuzwa ku. Kunonso kuli nyalo ase. Nice. Ase ndakulandira. Ukhale omasuka. Kambe ziwiri zitatu. Ndakumvani ifeso abandili kumasukwendera masuku alali mini mukonera. Alright. Okay. Guys, ndimene ndambira kucheza ndi Medc walandiridwa. Pano pati zikhaso tikuwerengaso mwina ma comments anu ndi mafunso ena ndiyena mutha kupanga share anthu ambiri so kuti swatani aonere mutha kupanga share like comment imveso response yanu kuti Medc wabwera ndi zotani mu studio mwa AMUNA MISSO. Koma vedo kwa live session imene akhala ndi freestyle imene siruza kuti akhala kutisa akuyamikira kapena kupanga motivate ndani zimenezozo mukhale pompo muzonera. So pano tiyambe chonchi Medc tazifotokozeni kuti this is Medc amatanthauza chani palene mwina mangoza kuti Medc. Okay. Zina langa lokuti simbanye murantazo ndifotokoze zina langa Medc imene nabwerera. Yeah. Okay. Zina langa lokuti Medc imene nabwerera. Naye ndili kamfana ni time imeneyo. Ndi standard 8. Nde kuti nali kuti ma studio sinambe kulapo po ya. Ndili mango deka no street ndi ma guys mango dani mango menya ma freestyle. Ndipo nana Dina yake zina yake mara auxe. Aoyen. Anayendi studio zina studio ni matigero dali ntregozi. Anandona mu studio mujana kumenya ma freestyle yani. Ndana ndifusa nandina apanga laboya ko. Kuimba boyo tibwanje zina kundendala nazo zoda ene zina ngani medicine nanzo dai. Zina kusi medicine so yakambira zina kundi Medc. Ndana zoda okay mawano za mabuli ku studio zadani zamenye session ndani mapha ku studio kwa taja umagawe kumzina kuti Medc najokera pamene bobani basa zina kuti Medc nda oxe. Madara. Okay, ndekuti tinene kuti iwe unamba kuyimba uli ndi zaka zingati mene? Ine unamba kuyimba ndi zaka 8. Ndikati uli mwana uli mfana aso ngotera. Mfana kwambiri sonzoti ubira ku studio kujenza liko ndesa ja kuishisa. Osamefikira. Pana ulinga studio mayibira kukwera apo kuti zifira popo. Madara. Okay, menene ndikuzwera ine weti iweyo ndifana kuti unabadwa ndi luso uli ndi luso ndipo anthu ambiri so amakamba zimenezo. Nyimbo yako yambirira kuti akarekoda kwa ndani kuti Oscar? Oxe. Yeah. Inali nyimbo yanje mene. Nyimbo yambirira mene nakalikoda kwa Oxe. Inali yachikondi. Koma naye ndili kamfana pene nditangwa ndisemene zaka 10. Ndi zachikondi mayimbira anthu ena kapena iwe sonali kuti kwa chikondi. Zindizoti ndimangozoona zikuchitikira. Ndene nthawi zambiri makonda kuimba zimene ndikuzoona ndi maso zimene zikuchitika. Nyimbo yambirira inali chiwenga taito lake nali kuti chokulekera ndi chani. Koma inali ya daso. Alright. Ndipo temba nyimbo imene anazoda samandi basi dola chano zingomba ku studio kuno lele. Lwamwini. Okay. Ndito. So far iwe apapa stinganepe kuti iwe ndi upcoming artist ngati? Man. Iwe ndi big artist. Okay. Ije music jana yawe yakhala yovuta zotani zokhoma ka zabwino chani. Yalongosola zoyipa ndi zabwino zimene wakumana nazo mu industry. Okay. Maziwa bekura ulendo wa munthu samalepera zopinga ya. Komanso zokufokesa. Ni music industry yaine chimene chinachitika kumayambiriro. Nikangoyenda basi nokuti nimayenda mipanda nyambadwe mucha magogoda kuti nyimbo zanga ntazika mu CD chani. Kuti ine nimayimba chani. Ndi nimafuna ngati nkotika kuti mutamvera ku nyimbo za ine. Kuti ngati zingakusangalaseni kuti muthandize. Alright. Ndi zinepezekana nazo kuti no mabwana ena ni masira ma CD maposi ena mandi basa dola kuti ineyo ntango kupasa dola kuti tandikizire muno kaimbe nyimbo ina ku studio. Dina yake no de kuti no ndujokera no kuphiri ndi masitena anga ukapemphera phila nyamba doji. Ndi nadusa no ntope no. Namba no kuyenda no ndizinezo ndizo anthu sakamuziwa no munthu uja kuti ndine namuna kuti atawa kangale ndibe. Ine nangozika kaipa izi ndikuvaya kuteni mama wanalawira ndakalinga sinanga sikumene kuti nambapita kuphirika pemphera sinemene ndaka zimene zo. Koma nangokuma nazo mamwayi. Mama wake nalawirira nava kumpanda kwa daja nagogoda pageti. Nakumana ndiwo komano yo akakhala ngati siwo mazuwa kaloyimba akazi yebesa kanga siwa nagogoda. Analu bwanji panga nawo za ine mayimba. Umayimba nawo za de ni mayimba. Nyimbo zako zili kuti nawo za nyimbo zanga izi. Tabwirisa
peshe pano pachokapo akabwera ndizapasa nyimbo zazatani Yeah. azamvera kwamene kazoni ndani Ndiye. ndiye zinazo nazo kuti no mtango amba notasiya nyimbo zanu zata bwere mama koma ngati umayimba po akurana akuthandiza ngati umayimba po usakuthandiza nanyamuka wamba umavaya nisanafike chapa polisi pena pake atamiro timati anikta alasta ena ake anikta panosama kaja pena pake pasiri pena pake zinazabe zikonazo kuti anarumura ntamagira fano chakamwita ukamwitani inadabwa tacho ndanayi panga tabwerera arupite posi yacho upite ine navaya nafika ndayina atamvita track nake yaliliro icha anandifusa ayi panga nyimbo amakulembera ndani naye uzayi ni nyimbo nomalemba ndekha ndisankakhulupirira ndi nyimbo ija nayimba mpaka anakhulupirira andifusa kwandikuta nalo basema kwakwatu nanyamuka tonse navaya kudeni anaumani mastini alaumani mastini anakambirana kuti anauza afanane ndo aluso yani afuna nditani ithandize ndiweke naye ndino mastini anganauza ndizapopo leno zinabe zikonazo kuti namba kuika nazali kuti track yali troje na fana nitayimba kale ndekha lena ibangano remix then ino tinasaweka no jembe lazaweka jembe ndi namba no bangano mali kuti ano nyimbo mabamu nyimbo za bamu ndino sinangano makaina mangona ngara medi uchi mwina kuti asiyana ndi veshe mwina medi uchi mwakuti ndifana kuti ndo amwana ndifana akumana ulu veshe weka maita kuziwa kuti neyo ndifana bubundibe na chifuwa mission kuti ulumakaisa amaziwa kuti mission kuti inaenda bwanji kuti mwene ndadacha ndizilani zisiyana nawo mangoda fana ujani fana wamwana ujani fana uja mutra kuskulu fana uja madani mangina yake simenyo yewe beshe usaka makala wasipantuma wakambira kuziwa kuti fana uja ndibe na imulandu ngono sina ngamagaya mangu zilinga kuti zimzaba social media makabura zitengera kwambiri yero muna mimi okay ma social media mwetu mageza amene na medicine ndifana waluso ifwa chake za ubuna wake swa chiroso kalizo kuti tizama wetu ndio pakati piso donaso wasanaso ndi manager wako wakucheni wako amene adi wasanaso kanthani zake muna kulana kwenye kwetani mwina utha kupanga disclose kwa anthu kwa amene sakuziva kapena ngati zili za private kuti osanenaso okay mina chitika ine ndankoti sidinayambani ine ndankoti akuti ine mangwari ngari bambu anga ndala ifuwa mata amandipangira zinthu zosiyana ama basic needs hotel basic needs amakhala kundipangira kundipasa umasolo umuntu kuti ninzako muzakafuna kuti muzacheze kwambiri kuti muzaziwane milima amamba kali mmadana kaye kuzwana kaye milima kuti muzanga ende hotelere ndimo kazoni mwambaso kuweka soli muzi baula kumakhala ubale kuti wampaka nakale lisimmadanaso ina nkuti ndibeno ndimo novuluna lilosi ndibambwanga iwoso amandikuona ngati fana wawo okay pakati pandaonano pano right ndinazona post ya low view anakusaina low view kapena zikukhala bwanji okay mimi nachitika ndicho kuti after no magaino adaonano ma social media muzakura fana yalo siyana ni magic fingers yani atacha nandihira kula panga ndaona ngini sinanga magaya mangu kulinga ngati wini fano kwani ndini ndifana kupanga ino magaya ndifuna aziwe kuti sifana hotelo ndeni mafuna tuweke zibanga majani tizibanga anandifusa ngeke kuti wewe mafuna yani nazo nene fana business anafusa business yani nazo mafana kene soba ina yani yazovala ndizigulisa zovala ndatacha mzaura okay niso ndo bamene banga business yomweyo ndili zibanga no madishiti olemba ndani olemba medicine ndizinabezo nazo tikena kuno ajaja nango siyano kumfana nawo no masabu no mbasi koma no sukula nkabula ngati kuti manager nkangofuna kula ngondipusha ngini zina ndizina ramwe okay pano panda unano kuti upanga associate kwambiri ndi 6th Campson Music Campson Music ababa Campson Music iwe ababa uli mukuru imene iwe kapena you are just working together kuti ngati my youth knows okay ngini yake ndiyo kuti Josephine ni magaye kuti ni mafani ndeno nango nazo kuti kale mafana lukaruka kuti ndiweke ngini tokala but tumamvisana zoji for Josephine fa nyama lukaruka kumano ngine kuti tikungoweka magaye rosi umosati makaru banga na managing kapena ulesana zochita kapena muthu akhanazo kuti afuna pange zinthu zake kapena zake kuma munisa yayi timangoweka ngati magaye ngati mene lili njuji ichi mamwe okay magaye ndimene tikuchezeratu ndi medicine dakhalani pomwepo
my guys ndimene tikuchezera ndi MedC mu studio mwa amuna MISSO. Panopa tili ndi mafunso ambirimbiri, ndaonanso comment ina my guys akufunsa kuti kodi MedC anayambana chani ndi Patience Namadingo. Ase tayankhani funso limene amene afunsa pano. Okay. Magaya ambiri samaziwa ndikamaenda adi kuti fanifike pene pake ndichezi magaya ambiri funso wake ndi limenelo kuti iwe Namadingo munayambana chani. Koma ndakhala ndikulibisa yankho limene kumalende ndifanirani ndiyankhula. Chimene chinachitika chinali siku limene lokuti nachokapo ine ndi big manager ndi peshe tinavaya chaku ilo somewhere mbali ya kusoju navaya kumene kuja nkafuna kuti ndigere dola andipasa dola andipasa 15 win na uzola mwene wadeni mafunikira ngeni yake ndini mafuna dola ndani basa 15 win ndeni natinga dola ya Johnson fika na kuti nayo 5000 kugula zindiwo jani after kuzoa pateni mene nabasira bojo tafika kutini kuja nasiya zingine jana kumani mastina nanyadira popo na uzasura ngandi basa dola jani natinga bona kitira ndani mastina leno yesu anabwera mazulu akafuna zandu kuzisuna zulima limene tijambule video ya jembe I know kuti jambule video ya jembe mama limene zoti tikapiti zopanga likudi maba mfona kuti mosho wabwera uji walilwangu aba musuna ita banga kali kubanga likodi izina bizona zoti kena kuno ndala ine anabe zoti ndala ine chalani alizera izina bizona zoti imani aja analwa no deni mo anafika kuti ndabwera jani mafuna nzani nazo kuti fanayi mafunikira mawa ndikuti masagona kunagona kuti agona kudeniku kuti tifarike chani tiweke apa chatuweka abamu ndi anthu akuyembekezera abamu mafuna tirusa abamu chapo mpano ndentala ine chanali nakuti nangona so inangoyamba nonkhani inongwirusapo mpwera nangona so nazoti mfana anabwesa zinthu yani mene amabwera masinaka na nduza kuti ino munampasa dola fana mukumpasa dola zikulu zo siyana ngati zolifese nampasepo ya ndimapita mfana azilidani fana yazilidirira yanankhula zambirimbiri amene paja anayankhula kuti ndizaluso lake sindikusamalaso yayi ndizinabizoona zoti pechisi anayankhula maona zokuti kodi iniyo ngati makolo ake munazo kuti zaluso lake sindikusamala anthu kuti ndi makolo ake ndikulira anthu adera ngati fe lisamala bwanji zaluso lake ndizinabizoona zoti kena kuntalanga janayankhula kuti kwa takumenya chani waiziwe after alizira munthu janayo anayawuzataka pene ineyo pepani mundikhululukire kuno kundi kwanu nabwera kwanu komano bwanji mundroli ni nyamukire tani ndi mtendere wa ine mtu jana nyamu mavaya kuteni kwawo navaya kuteni kwawo kuti anandoza ndine mango nabona zora mtu ondili ngatiso ineyoso kuyankhulidwa yoncho mtu ndo kumuthandiza munthu ina wake ndenda yankhulidwa musakhala po ona khala ngati neso nakata zinthu zakuzigiva ndi mana muyankhulira munthu kumusali ndi beshi sinapangira munthu kapena narani imanzo umana sokoneza zinthu ndi bambwanga usati ine lwamwene ero magazi ndimene wafotokozera funso linafusidwa apapa kuti Namadingo anadayambana chani ndi MedC wanena poyera ati anthu ambiri makonda kumufunsa kuti kodi Namadingo munayambana chani. Uthenga ndi umene wanenawo kuti sanayambane ndi Namadingo komano ubale wakwawo nokwa MedC ndi umene unapangisa nokuti Namadingo akhale ngati no achokepo pambali azichoke amakulira iwe apapa ungakhale free kuti feel free kuti ungathe kuna relationship ya iweyo ndi family yako kandi bambo ako kuti anayankhula zimenezo zokuti iwe ndifana swaluso. Okay chimene chinachitika inacho kuti umastinangaso umposo anayamba soulira pano ndulusa misonzi ora nangamani mfana yakumwe yankhula ngini yake yamba kutheka akumwe yankhulira zinthu kumusokonezera zingine chani mastinanga pa anapepesa kumene kuja anapepesa munthu jofuna posafuna kwakhumulisa mastina anga aja anango avomera zinthu chakuti zidani ziti mlinga ndi ministry social inali pamene popo komanso magazi ambiri samaizo ndala ine ndala ngani ndani ineyo ndala ine ndaligiza koma magazi samaizo sinayankhulepo so ya chifukwa ndala ineyo zina lawo ndi Patrick aligiza ndala ine imene ndibereka ineyo nasiyana ndi zaka 5 mapanda pano basi nimazoti inavaya kuti kusinaonane nayo boso ya koma ina catholic gizaja ndazibambwanga ang'ono komanso lero samadani samaziwa chifukwa sinakumanepo sinachezepo sinayankhulepo zimene kuyankhulasi lwamwene. Magazi ndimene ndikuchezera ndi MedC nkhani yake ya MedC ndi imene yoyo tiyeni takhalani pomwepo.
guys ndimene ndikuchezera ndi Messi mu studio mwa Amuna MISSO. Mafunso mutha kumafunsa mu comment, mutha kupanga share so content kuti anthu ena aonere amve zenizeni za Messi, history yake imene inakhalira pa music journey yake. Panopa ndifuna ndifunse kuti ma projects ake enonso pano a 2022 pakuti pangosaso mwezi umodzi kuti uthe, komando timveno kuti ma project ake kuyambira panopa mpaka na 2023 akhala utani. Ase Messi apapo atusa nyimbo apa ma project ako akuyenda bwanji? Okay, ababa mafuna ndipulisa albamu zokuti nyimbo naimbiraro imene nali bakulira ya country naimbiraro albamu yokuti sinangani mwazo ndikha kuti ndili folo ndeno ukuni mafuna kuti ndisazibasibizi wambiri mwala mu studio ndi nyimbo nango imbiraro muzidikisa kai kuti kamaliza maiso ati ndibangene zoti tuluse yani ndipulisa albamu ya ndibange launch madala. Okay, launch yako ukhaniza kuti uzayipangira fans yako kwambiri umona kuti ili kuti uzayipanga ku brand tire kapena Lilongwe kapena Zuzu? Inende kwa amwene kusemene ndizabanga konse makaya ndimumene monera konse makaya amandifira chimodzimodzi komano ndizabanga tuwa ndimangofuna kuti chithandizo kuti ndipange tuwa kuti tiyende no makaya kuti tiweke no sanje luchitipa ifa mashows ndinapange popo ndene mafuna kuti mangofuna sports ina yola kalolo sports ya bizika kuti tipange maduwa ina yake tiyende. Alright. Matala. Okay, pakadali panopa ndi kuti tinene kuti album inamalizika yonse? Album ndiyo inathika kale. Ije ni title yake so ilipo se album chani chichonse? Alright. Title yake ndi chani mwina anthu adziwepo? Title yake zina lake ndi Kumpanje. Oh, Kumpanje. Alright. Matala. Ife tikhala udikirira kuti tizayimvere basi meneyo. Mumvera ndithu ndithu. Ase. Okay, nde ndinaona pa social media unasegula page, new page. Mapage kusonyeza kuti mapage ambuyo se ajanali afike kapena anali anthu okuti akupanga apa amakupangira manage mapage? Okay, mina chitike page inaija inaipanga ndi anaronge muhango. Nditapanga ndainaronge muhango page cha amairana sironge muhango ya amairana ndi munthu wina wa brand ya munthu kumene munthu sino kumuzwa popo kundenda ndani. Ndizilachika zimene zijaza nkutia janzola page ya munthu kanga dakuiganiza chani ndizinazo ndizoti page ya munthu chanaile pechinalimba naye so nangomurani nangomusira koma page ena aja nali kuti ma fake pages ngono page yaif ni mira ibanga kumina ababa emero makaguli kala live janchani. Alright. Anything guri mwina magays pale magays ena kisa nalowe ku segment ya freestyle pale magays ena ukuthi amene amakunena kuti Messi ndo amwana ungakuze zorani kuti iwo afire kuti Messi zijazo timangomunena kapena Messi salute? Ineyo ni mfano wa pupu magaya ambiri ni mazozo kuti amanitenga musiyana ndipo amanika picture osiyana kuti fana amene uchayini fana usokonekera kwambiri nifano zunguza nifano dano komano sinacheze nawo posina kumane nawo boya komano zakumana nawo ndikucheza nawo pamene angazaziwe kuti Messi sotero madala. Okay, apa pati kulowa ku segment ya ma freestyle palibe shoutout inayoleso kwa magays ako magays ma homies chancha? Mashoutout lilipilika uyu shoutout magayi mene mukuchilimba kumene aina Matthews ndi best friend wa ina makhala kwazi nkambani. Alright. Aina Hada amene aina Lexius Alright. Madala aina HK aina Sisla Galonji aina Justin Jabudera aina Kumi Victor aina Juba Kenzo Galagala kumene mlandire mashoutout. Alright. Nice. Yetu magays osayiwala kupanga subscribe ku YouTube channel ya Amuna MISSO komanso pangani follow page ya Amuna MISSO chifukwa content tikubwera nayo yambiri tizikhala tikucheza ndi ma artist ambiri ndimene tikupitirizira papa kucheza ndi Messi. Ase Messi? Yeah. Ready for freestyle? Guys, tione Messi kuti watibweresera zotani tisanakwangule program ya ife. Messi ali ndi freestyle yokuti atimenyere. Timpase beat apa nasovana. Yeah, it's a boy Messi Jadalif. All I know, I wanna count on my blessings.
All I know, I wanna collect my feelings. Dilipa pili kuyimbali kwelu, olomozi kukala chelu, dilima spaces dilima gwelu, shonde mbuye wanga ndikufuna nzelu. Dilipa pili kuyimbali kwelu, olomozi kukala chelu, dilima spaces dilima gwelu, shonde mbuye wanga ndikufuna nzelu. Ngati Solomon kama enda mpwanga usayangane mbuyo mo, ungasanduke nkazwa lot. Kama enda mpwanga usayangane mbuyo mo, mbuyo mo, mbuyo mo. My mama told me, man, you're the OG. Mo industry mufunikila kochi, pita mpango kagulise tochi, tawu ya titela weka tango ona ochi. When we grow up, nakumana ndizokoma, ndiziminga ndizinjoka, ndikalimba osafoka, Mafana mu street tumalenga tu, jikastona widi tumapenga tu, yamanja tumakana tumagenda tu, gini yosateka imateka, Mafana mu street ndolenga tu, akastona widi amapenga tu, yamanja amakana amagenda tu, amapanga ngini yosateka tu. Where we grow up, nakumana ndizokoma, ndiziminga ndizinjoka, nikalimba osafoka. All I know, I wanna collect my blessings. All I know, I wanna catch up my feelings. All I know, dilipa pili kuyimbali kwelu, olomozi kukala chelu, dilima spaces dilima gwelu, tonde mbuye wanga ndikufuna nzelu. Ngati Solomon kama enda mpwanga usayangane mbuyo mo, mulima vutu mbuyo mo. Samalira mpwanga ungasanduke nkazwa lote, yeah. I see the people with them cutting trees, mikango ndi yanyani wa them country safe, kalani chelu paseu a trafiki, olondela nkalango gwilitsa mfuti. Yeah. Freestyle ya medicine mene magaye, mubanga komende tione timve kuti waikila zotani koma ifeyo nda yaliwaza man. Asi iwe unango bado basi mulungu anakukondera asi. Thanks Abu. Yeah, ulindulusa se ndikupitiliza. Serious asi. Serious. Ero magazi ndi mene mwina pali utenga unomaliza mafanzi ako kuti akuwauzaso kuti wapange andi motivate kandi chani tisanamaliza. Yeah. Maumaliza mene ngankuleka mafanzi anga magayi. Komaso wanzanga usamini wajeza na komaso alisa mina amebanga ngini yanga kuti zibile basukulu. Zuko mugwambiri pa sabuli mini mandibasa. Ndipo mpilize kuti basasabuli ngati mini ndije tengo abadali. Muntu mandira sabuli yogera kukulu. Ndipo ndi chintu choti mandibanga so motivate kwambiri nanesonika makunani ndimakhala usangala. Mulungu awasi ni moyo utali komaso mpilize kuti banga support. Kali ndisiku lopambana. Eyedu musiriwe muno munali ndine amuna MISSO guest wife anali Medicine pakamera panali Mchiko. Signing out. Peace. Temberuka yangana mbuyo kabanda temberuka akukunda mwapatidwa chani dati uzeni kodi mwapindula chani chwe mana chwe kutitengela mate anala kwa chani kutipaka na afe yo after goes now made see in the game have come back again ndiwelenga 1 2 3 4 5 wakana 10 every ghetto you want get the money. Want to be the striker, score right man. Them a be na the ghetto where we get shot. Terrorist the band man, we no get worried. Every ghetto you want get the money. Want to be the striker, score right man. Them a be na the ghetto where we get shot. Terrorist the band man, we no get worried. Yeah,